Котькуд шутэтскон нуналаз Ижкар радиозаводысь инженер Эдуард Колесников дыртэ яратонэз доры. Кылем сӥзьыл со быдэстӥз пичи дырысь малпанзэ. Соку лымы вылтӥ ширтӥсь, дэриез бугыртӥсь, ву вылтӥ уясь машина нырысетӥзэ сюрес вылэ потӥз. Эдуард сое ачиз ик малпаз, ачиз ик бичаз. Табере Ижкар вӧзысь гурезьёсты волятэ. Оскыса вераны луоно, таӵеез ӧвӧл быдэс дуннеын. ВЕКС. Вездеход Эдуарда Колесникова самодельный. Озьы со зашифровать каремын. Ага. Тазьы тани. Кӧня ӝоглыкен ветлэ со? Кыӵе ӝоглыкен? 33 иськем 1 часлы мынэ со. Ага. Со мынэ чурыт лымы вылтӥ, юж вылтӥ, одӥг адямиен. Мынам та вездеходэ лэсьтэмын, малпамын, что мед луоз, ну, лымытӥ, небыт лымытӥ. Кык адямиез и бераз, мар ке понны мед луоз, ну, 30 или 40 килограмм, кило. Вот уж вот шедьтэ ни техническое задание вал мынам. Мынам, наверное, 9-10 арес вал соку, кемалась, кемалась туж. Ку мон малпан кутски, таӵе кадь ӧвӧл, не именно таӵе ни, а кыӵе ке но тани самоходный гусеничный вездеход, лымытӥ ветлыны, дэритӥ ветлыны, тэле ветлыны, чорыганы ветлыны, пӧйшураны ветлыны. Собере аръёс ортчизы, ортчизы, ортчизы. Мон уг тодӥськы, кызьы лэсьтыны сое. Чертёжъёс нокытын ӧвӧл. Вань ке, соос мыным уг кельшо вал. И вот собере ку тӥни интернет кылдӥз, интернет кылдӥз. Мон адӟи ик отысь роликъёс, что адямиос быгато, сыӵе ик адямиос, мон кадь примерно. И вот отысь адӟыса, со интернетысь, мон выльысь со лель малпанэз, улӟиз мынам со. И со, наверно, 13-тӥ аре вал, шӧтай вал мон лэсьтыны сое. И вот мон сое тани, кӧня вал, ар но ӝыны тае лэсьтӥ мон. Ар но ӝыны. Кызьы шуод, с первого гвоздя и до последней гайки. Мон весь турттӥ, весь турттӥ, весь турттӥ. Туж капчи лэсьтыны сое. Кортлэсь лэсьтысал ке, со туж секыт луысал. Лымытӥ, вутӥ, дэритӥ со ӧз мынысал ни. Вутӥ но ветлэ со. Вутӥ но ветлэ, уя со. Сэре, сэре. И вот малпаса, малпаса, мон тани солэн корпусэз, ну, ӟучен шуом, корпусэз. Лэсьтэмын копак фанеровоесь. Фанера? Фанера, да, фанера со. Пу? Пу, пу. Пу. Бакелитовая фанера. Влагостойкий шуом сое. И вот фанераез лэсьтыса, мынам туж капчи луиз со. Туж капчи. А кӧня кыске? Та, мон тае ӧй мерты на весэ тупса, но мынам бумагаен гожъямъёс вань, пуки мон калькуляторын лыдӟыса. Мынам та, кызьы шуод, примерно 360, 350 килограмм. И вот та, татчы та тракъёсы шуом, татчы та самодельный мар ке лэсьтэмын со, ачим лэсьтӥ. Сэре тани та питранъёсыз, куинь питран, татчы та Моторолли Муравьилэсь басьтэмын. Моторолли Муравьилэсь басьтэмын. Амортизаторъёс тоже яке Моторолли Муравьилэсь. Тани тоже шуг вал лэсьтыны, тани пиньё питранзэ, ведущий питран, пиньё питранзэ. Тоже кема малпай, точка кызьы лэсьтыны, но луиз мынам лэсьтэме. Тани татын моторез луиз, моторез импортной мар ке, китайского производства, кужмыз 15 вал лошадиных сил шуом. Ага. А маин ужа со? Маин? Ужа автомобильный бензинэн, 92-й автомобильный бензин. Вань автоматическое сцепление вариаторез, дополнительная коробка четырёхступенчатая. И тут трансмиссионный отсекез. Эдуард Колесников машинаез сярысь вераны дась пумтэм. Кибашлылэн вӧзаз котьку кузпалыз Ангелина. Ужезъя эмчи, со кулэ дыръяз инженер но, лэсьтӥськись но кариське. Кухняысь гарнитур но, выж но, вӧлдэт но — кузпалъёслэн огъя тыршемзылэн емышез. Кызьы ми отчы 9 января ку квартира басьтӥмы, двухкомнатный вал, отын первый этажын. Умой квартира сразу басьтыны уксёмы ӧз тырмыгес, туж квартирамы начар вал. И ми сое полностью, шуомы, выжезь до вӧлдэтозь, вӧлдэтозь полностью собственными руками каримы. И ми соин выж лэсьтӥськом вал. Чистый выжзэ куяз, чистый, всё до... До керамзита, до бетона. До бетона всё. И лэсьтӥз, и шуэ, выж пе должен луыны, шар пе пуктӥд ке пе шораз. Теннисный шарик понӥськод ке шораз. Что нокытчы но пе медаз кошкы. Интыяз мед пе сылоз. Вот, чтобы такая ровность была. Ага. Вот ӵоӵен озьы ужаськом вал, выж но лэсьтӥськом ӵоӵен, марым но, ремонт но кариськом ӵоӵен, потолок но кариськом ӵоӵен, вездеход но ӵоӵен лэсьтӥськом. А вездеход мар кариськоды тӥ, вездеход лэсьтыкуз? А ми, сейчас веро, ми туннэ ветлон дыре верай вал, со гусеницаез туж уг лэсьтыны вал. И мынам сое огнам лэсьтэм уг луы вал, одӥг палэныз зӥбоно, мукет палэныз бергатоно. И мон почти быдэс арня то кузпалме нуисько вал, значит, этот, уж бере, то нылме. И вот огазе одӥг палаз кутэ, мон мукет палазэ, этот, шуруповёртэн гайка тырисько вал. Вот озьы, вот озьы ужамы тӥни. А мынам вань ещё мини-тракторе, туж бадӟым мынам юрттӥсе, помощнике. Не только мынам, а кин монэ тодэ, отын тани мынам вордскем интыям, мынам вордскем гуртын. И вот, мини-трактор. Ну, со Киров улосын тӥляд, а, дорады? Кировской область, мынам вордскем гуртам. И мон сое кемалась лэсьтӥ ни, этот, 2000, по-моему, первый годын. И вот, бакча гырыны, картка тырыны, турын тырыны, толалтэ лымы сузяны, лымы поттыны. Со чисто юрттэ. Чисто юрттэ. Со тоже туж бадӟым ӧвӧл, пичи со, ужа бензинэн, нокин но сое уг вала, уг тоды сое. Кызьы трактор пе бензинэн ужалоз. Гуртэ бертӥз ке, кудӥзлы холодильник уськыны кулэ, кудӥзлы телевизор уськыны кулэ, кудӥзлы машиназэс уськыны кулэ, кудӥзлы мотоциклзэс уськыны кулэ. Шуэ, сэре, табере бертӥ ке, шуом ке, дыръя пе, машинаме пе бакчае пе пукто ини, шуэ. Медам тодэ. Медам тодэ, мон бертӥ шуса, шуэ. Мынам пе и так пе бертӥсько на выходные, вот только кыкнаннылы, например, да, чтобы дорын успеть сделать то, что надуманно. Дорын тоже ведь дасяса возё уж, что нужно сделать, возьмаса уа. Анай-атае. Марлы юрттыны, мар карыны, а бертӥськом, кыдёкын раз учком бере, шер, шер бертӥськом. Ну, толэзьлы одӥг пол толалтэ бертӥськом, а гужем ӵемгес бертӥськом ни, татын огородмы ӧвӧл, отчы ми чистэ мерттӥськом да, отын. Татын, со понна татын гаражды вань. Татын гаражмы вань, мастерскоймы вань татын. Ми шудӥськыны ум быгатӥське. Со одӥг нал, ӝыны нал кыллиз ке, солэн уже всё, висьыны кутске, шуод-а, мар-а, уг чида со, уг. Мынам уг шудӥськыны уг быгаты одӥг нал. Мынам вот тани пукеме. Сюлмыз уг луэ. Кылльыны, кылльыны. Но самой тросэз ӝыны нал дорын пуко дыр, и мыным всё, мынам, кызьы шуо, руки чешутся, ӟуч шуо. Киосты выдо. А тӥ ведь эмчи, Ангелина, ведь, а врачъёс шуо, шутэтскыны кулэ адями. Ну, тазалыко луон понна. Кутске дыръя, кутско тани туж кызьы туэ, толалтэ вал, солэн уже гаражаз мынэм потэ ни, техниказэ мар каремез потэ, мон шуисько. Вот туннэ уд мыны, учке ке, шуисько, ульчаын кӧня градус туннэ, шуисько, всё, отдыхаем. Ага. Кызьы но озьы. Кырмыса возиськоды, возисько озьы. Скрипя душой. Вот туннэ уд мыны гинэ, шуисько, учке ке, кӧня градус. Шуныт нуналъёс луозы ай, шуисько. Ага. Ветлод ай, быгатод ай, лэсьтод али. А тӥ вездеходэныз ворттылӥды ни? Ворттылӥм ни. Кельше-а со тӥледлы? Кельше, туж небыт, туж. Ветлӥм семьяен, нылмы вал сьӧрамы. Эдуард Колесниковлэсь вездеходзэ эскерыны кылдӥз мыным но. Култозя мон ворттылӥ тани таӵе «Векс» машинаен. Мынам вань ворттылэме гусеничный тракторен, но отын зэм но зуркыт, тӥ шонер верады, туж небыт мынэ и. Небыт мынэ. Воксё кезьытэ вуэ, мон малпай вал, татын кынмо шуыса, йӧӟекто. Тани та маремез, пиялэз туж умой кутэ, шуныт но небыт. Кызьы шуо, ну, детская мечтаос, самый правильный шуо, адями шуо. Вот, ну, детская мечта. Мон сое кӧня ар турттӥ тае лэсьтыны, но азьлогес верай мон сое. Но мыным Инмар кили, кира, ачим юрттӥ, юрттэм, быгатӥ мон тае лэсьтыны. Вот, кыстӥське Эдуард Колесников сямен, льӧль малпанды дорозь со одно ик быдэсмоз.